ti? Ond welais i Ripley's Believe It or Not yn Kent. Ble es ti? Es i i'r Sbaen achos dwi'n hoffi dansio flamenco. Beth prynais ti? Prynais i crys T pêl-droed a siorts pêl-droed. Gyda pwy? Gyda teulu a ffrindiau. Beth prynais ti? Prynais i pink boeth crys T a shorts turquoise. Ah. Beth wyt ti'n feddwl o tywydd yn y Florida? Mae tywydd yn grêt. Roedd hi'n boeth. O, Sut oedd y tywydd ddoe yn y Sbaen? Roedd y tywydd yn heulog, ond wnaeth o yn y bwrw glaw. Hwyl fawr. Hwyl fawr.